Гетген жума айтдыкъ, эсгердик, къардашларым, васият этмек бизге суннат масъала эди, къатты суннат эди. Амма борчубуз бар буса, капаратыбыз, антыбыз, къылынмай къалгъан гьажыбыз, чыгъарылмагъан закатыбыз, яда адамдан алгъан борчубуз бар буса, яда аманатгъа бергени бар буса бизге, яда яшны уьйлендиремен деп борчгъа гиргенсен, не себепден бир борчгъа гирген бусанг, шо заманда бизге васият язмагъа борч деп айтып токъташдыргъан эдик гетген жума гюн, къардашларым. Ону уьстевюне, къардашлар, сёйленди гетген жума, васиятсыз адам ахыратда сёйлеп болмай. Ахырат деген заманда барзах яшавда башгъа бусурманланы жанлары бир-бири булан ёлугъуп, лакъырт этип, зияратгъа барып сёйлейген заманда васияты ёкъ адам бир ерде туражакъ деп айта. Я бугъар не болуп къалгъан? Неге сёйлемей бу? Неге къошулмай арабызгъа деп айтып айтгъан заманда, ону васияты ёкъ эди, васиятын онгармагъан эди, о васиятсыз чыгъып гетген эди дюньядан. О саялы бугюн Аллагьу Таала огъар сёйлемеге ихтияр бермеген деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, къардашларым, гьадисде булай эсгерген эди. Васият, къардашларым, бизин дюнья яшавубузну, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислерине гёре, Къуран аятгъа гёре тюзлемеге герек ишибиз йимик, ахыратыбыз биз гетген заманда да бизден сонг яшланы арасында сёз болмасын, эришив болмасын, сонг да, жамаатгъа оьзюнгден сонг сен, сени къабурунга нур болуп тёгюлер йимик, ахыратда да сагъа савап болар йимик, оьзюнден къалгъан малны бир тюз ерге салып бажармакъ эди, къасият, къардашларым, васиятны маънасы. Васиятлар, къардашларым, бугюн бир къысгъача айтып къояман, васиятлар тюрлю-тюрлю боладыр. Васиятланы шу суннатлыгъы айланадыр борчгъа, шу мен эсгергенде йимик, эгер де оьзюню бир гишиден алгъан гьакъы бар буса, шону булан васият этмек, оьре берерсен деп айтып васият этмек борч болду. Сонг Аллагь ягъында гишини борчу бар буса, тутулмай къалгъан оразасы болуп, анты, кафараты болуп, къылынмай къалгъан гьажы болуп, шу заманда да васият этмек борч болду, къардашларым. Васият этмекни гьарам заманы да бар. Гьарамлыгъы да бар васият. Нечик гьарам васият, нечик болуп бола, къардашларым? Эгер де гиши васият эте буса, агьа, мен оьлгенден сонг, мен оьлгенден сонг мал да союп, ашап ичерсиз деп васият эте, мисал учун. Болма боламы шу? Болма болагъан зат. Бир авлия адам, нечакъы бусурман болуп тувгъан буса да оьзю, дагъы мен оьлгенден сонг шулай этерсиз деп айтып берип этмеге бола. Болма боламы? Болма бола. Сонг уланына васият эте. Мен оьлгенден сонг шо барагъан, ёлдан чыгъып барагъан ерде сен ачарсан дей бир уллу пивной бар. Гьарам васиятмы? Дюр. Шулай васият этме яраймы? Ярамай, гьарам бола, гюнагь бола. Яда буса гьарам зат булан васият эте. Оьзюню, мен оьлгенден сонг сен деп айта, уланына, къызына, гелинине. Абзаргъа гирген заманда кёп уллу яс да этип, гирип ичине де эркеклер де къошулуп, йылап, бетигизни де юлкъуп, адамлар айып этмесин деп айтып берип, шулай юрютерсиз деп васият эте. Гьараммы шулай васият этмек? Гьарам, гюнагь, асилик бола. Ярамай шулай васият этмеге. Сонг да, къардашларым, дагъы да гьарам болгъан васиятлардандыр. Адамны уьч-дёрт уланы бар буса, къызлары бар буса, шоланы, валла, бириси бар арасында, шону именно, яда буса бары да варислерин пай, малны пайын тийдирмесге шолагъа, оьзюню тувра авлетлерине зарал этип, бир башгъа якъгъа багъып бакъдырмакъ да васиятны алдын гелди. Муна шулай зарал этмек де васиятда оьзюню тувра варислерине, наследниклерине шулай да ярамайдыр, къардашларым. Иш этип, шариат булан шолагъа оьзлени, мисал учун, улан яшгъа эки пай тиеген ерде, къыз яшгъа бир пай тиеген ерде, алдын гелди сен айтып, шо уланыма тиеген пайдан палан адамгъа берирсен, шо уланыма бермессен, яда бу уланыма бермессен деп айрыча бирисин айта, яда бары да уланларын айта. Уланларына рази тюгюлмен, паланман, аланман деп айтып берип, къардашларым, шулай оьзюню тувра варислерине зарал этеген кюйде васият къоймагъа да гьарамдыр. Ярамайдыр, къардашларым. Шугъар гёре Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны айтагъан гьадислеринден бириси. روى أبو هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп Абу Гьурайрат деген асгьабасы айта, радияллагьу ангьу. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта гьадисинде: إن الرجل ليعمل والمرأة بطاعة الله 60 سنة. Сен гёрерсен деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, бир бусурман адам, эргиши яда буса къатынгиши. Бу адам яда ол къатынгиши 60 йылны узагъында Аллагьгъа да къуллукъ этип, арив ибадатын да этип, оразасын да тута, закатын да чыгъара, гьар бир ишлерин де тюзлеп турагъан адам гёрерсен деп айта сен, болмагъа бола. ثم تحضرهما الموت. Сонг оьзлеге оьлюм аврув гелген заманда, булагъа оьлюм геле турагъан заманда, англагъан заманда, فيضاران في الوصية. Экиси де шолар васиятгъа етишген заманда зарал этип къояжакъ деп айта олар, деп айта. Нечик зарал эте олар? فتجب لهما النار, шоланы экисине де шо заманда жагьаннам борч болажакъ деп айта. Нечик эте? Мисал учун, эри гечинди, къатыны къалды. Эр гечинген заманда къатын сегиз пайдан бир пайгъа ес, дагъы затгъа ес тюгюл. Эрини малындан, мисал учун, бар уллу багьалы машини яда 3 миллионлукъ уью. Шо 3 миллионлукъ уьйден шуланы экисинде совместный яшлары бар буса, шо къатын гишиге тие сегиз пайдан бир пай. 1 миллиондан тие 125 минг манат акъча. Бу ана буса, ана буса, мен гьали шуну атагъыз гетген заманда ихтиярлы деп, сюйсе о къызлагъа тийдире, сюйсе тийдирмей, сюйсе бир уланына айрыча яза, сюйсе бир къызына яза, сюйсе айрылгъанына язаман деп яза. Бу васият тутулмай, къардашларым. Шу ана шу ерде 60 йыл ибадат этип, Аллагь ёлунда юрюп турагъан, намазда, оразада тутгъан къатын гиши, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде эсгерегендей йимик, къардашларым, терс ёлда оьзю де васиятны да юрютюп, оьзюню авлетлерине де зарал этип, яшланы арасына питне де салып, къалмагъар да салып, тюз де пайламайлы васиятны, къардашларым, ахыры Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан кюйде жагьаннамны оту оьзюгер тиерни борч этеген къатын гишидир деп айта. Сонг охуду деп айта. ثم قرأ أبو هريرة. Абу Гьурайрат охуду дей. من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار وصية من الله деген Къуран аятны охуду дей. Борчларын да тёлегенден сонг, оьлюню васият да этгенден сонг, борчларын да тёлегенден сонг, Аллагь ягъында васият да зарал да этмей, этмеге тийишлидир. Ата эте буса да васиятны, ана эте буса да деген Къуран аятны охуду деп айта Абу Гьурайрат. О саялы, къардашларым, васиятны жамын жыйып бир англатагъан кюйде сизге англатсам васиятны. Васият, къардашларым, мен гетген жума гюн эсгерген эдим. 1 миллион акъчам бар буса мени, агьа, мени бар буса уланларым да, къызларым да, шо 1 миллиондан 333 минг манат акъчагъа ерли мени ихтиярым бар. Мен оьлгенден сонг шулай этерсиз деп айтып айтмагъа. Ай, демек, шо 333 минг манатдан къалгъан акъчаны шариат пайлагъан, улангъа эки пай болажакъ, къызъяшгъа бир пай болажакъ деп айтып берип, нечик къалды буса да, шо состояниеге гёре шариат ону пайлагъан. Къалгъан уьч пайдан бир пайны буса, шо заманда ихтиярым бар мени, борчларын да тёлегенден сонг, бары да затны этгенден сонг, шону сен кёпюрге харжларсан, мени васиюм, яда буса сен шону пакъырлагъа харжларсан, яда буса муталимлеге берирсен, яда бир охугъан алим адамгъа берирсен, яда буса бир башгъа булакъ чыгъарагъан ерге харжларсан деп айтып, яда мени артымдан Къуран охутарсан, зикр этерсен деп айтып, садагъа этерсен деп, къалгъан ерлеге пайламагъа ихтиярлы, уьч пайдан бир пайына. والثلث كثير деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Уьч пайдан бир пайны этип къоймакъ да васиятгъа харжларсан деп. Шо да кёпдюр деп айтгъан гьатта. Гьатта шо 333 минг манатгъа ерли васият этмейли, 1 миллиону бар адам 250 минг манатлар булан къоюп къоймакъ дагъы да артыкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисинде бир асгьаба гечинеген заманда: «Я Расулаллагь, мен бир васият этмеге сюемен. Бир къызым бар. Мен шону уьч пайдан эки пайын», къарагъыз, биргине бир къызы бар адамгъа не айта Расулуллагь? «Мени биргине бир къызым бар, шо мени малымдан, — деп айтгъан, — уьч пайдан эки пайын садагъа этип, бир пайын шо къызгъа къойма сюемен», — деген. «Ёкъ, ярамас», — деп айтгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. «Кёп сен айтагъан зат», — деп айтгъан. О заманда яртысын шо къызгъа къоюп, яртысын пайлама сюемен деген кёп деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шо заманда нечик этейим? Уьч пайдан бир пайын. Уьч пайдан бир пайын харжламагъа ихтияр берген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюнден сонг башгъа ерлеге, башгъа ерлеге, шо да кёп деп эсгерген. Арты булан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Сени авлетлеринги сен, сенден сонг бираз оьзюню къолунда мал-матагьы булан, турагъан ери булан тутдурлукъ кюйде къоюп гетмек сагъа артыкъдыр. О авлетлеринги сен ялангач да этип, ач да этип, ярлы да этип, гишилени къолуна къаратып, тилевчю этип къоюп гетгинчеге», — деп, шу сёзлени де айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, къардашларым, васиятыны, шугъар айтылагъан васиятны арасында. Сонг да бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гетип барагъан заманда, къардашларым, Бир асгьабасы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны: «Я Расулаллагь, бир васият этмеге сюе эдим, сен шогъар шагьат болсанг, сени шагьатлыгъынг тарыкъ эди», — деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тергевюне бакъдырып токътады деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тынглагъан бугъар, тынглагъан заманда: «Гьа, мени палан уланыма, мен гечингенден сонг шулай, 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 шулай къояман», — деп айтып, бу адам яда палан къардашыма деп шулай оьзюню решениясын, гьукмусун Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айтгъан. «Нече яшынг бар?» — деген. «Уьч уланым бар», — деген. «Шу бир авлетинге къоя турагъан пайланы экисине де къоя турамысан, бирисини алдына да?» — деп сорагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «А, къоймайман, бусуна къоя тураман ону», — деген. «Ёкъ, мен бугъар шагьат болмасман», — деген. «Адилсизликге мен шагьат болмасман», — деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «Эгер де шугъар къоягъан пайынгны олагъа да, олагъа да къойгъан болгъан бусанг, мен шу ишге шагьат эдим. Амма шу ерде сен зулму эте турасан, эки де авлетингни малдан айырып, пайындан айырып, шулай зулму этилген ишге мен шагьат болмасман», — деп айтды. Гьали, къардашларым, бир яхшы оборот алып, шу мен айтажакъ затгъа арив тынглайыкъ гьали. Юртну ичинде мен де атамны гиччиси авлетимен. Шунда олтургъанланы да кёбюсюню аталарыны гиччиси уланлары деп айтып берип, атасындан къалгъан ожакълагъа биз ес болгъанбыз, тюгюлмю? Дурбуз. Шо бизге, гиччилерине, гьалал боламы экен дагъы, шулай автоматически къалып къалса, биз де къоюп къойсакъ шону, башгъаларына да пайламайлы, шо пайланы, яда шо агъаларыбыздан, къызардашларыбыздан шо пайлагъа гьалаллыкъ алмай туруп, шо бизге гьалал болуп боламы дагъы, къардашларым? Яда атабыз айтып къойса да, шу менден сонг шу уьйлер сагъа деп айтып, айтып къойса да, шо бизге гьалал болуп къалып боламы дагъы шариат булан, къардашларым? Шо бизге гьалал болажакъ ровно уьч пайдан бир пайы. Шуну билейик. Ровно уьч пайдан бир пайы гьалал болажакъ бизге, эгер де шо бириси уланлар, мени агъаларым да, къызардашларым да, сени агъаларынг да, сени къызардашларынг да сагъа гьалал этген заманда гьалал болажакъ шо. О саялы не этмеге тарыкъ? Яшавунда адам, сав заманында аталар да башына тюшюп, аналар да башына тюшюп, гиччисине уьйлени къоймагъа сюе буса, шо уллуларыны да гьайын этип, оьзлер болгъан чагъы къайдада, шо ожакъ оьзлеге къалагъан шо гиччиси де мангалай тери булан кёп-кёп кёмек этип, агъаларына да, в том числе къызардашларына да гьалаллыкъ алып, шо ата уьюн олар пайлап да, тозуп да, башгъаланы сатып, ятланы гийирсин деп де айтмайман мен. Шо гиччисине уьйлер къала болгъандан сонг, муна шо гьалал къайданы нетип буса тутма тарыкъ, къардашларым. Шо саялы васиятны алдын герли язып да, этип де, васий тутуп да, эки шагьат да булан да эретургъузуп, къардашларым. Шу иш гьалал болсун учун. Шуну кимге барып сорап къоймагъа да ихтиярыгъыз бар. Бу бизге, къардашларым, гиччи оюн тюгюл васият билинген зат. Муну биз кёп арив юрютюп бажармагъа тарыкъбыз, къардашларым. Шо кюйюнде адам гьали, мисал учун, васият этди: «Менден сонг мени уьйлерим къалды гиччисине», — деп айтып, ата васият этди буса, гьали шо уьйлени багьасы 1 миллион акъча эди буса, 1 миллион акъча эди буса, шо улангъа, уьч улан бар, мисал учун, шо уланлагъа 333 минг, 333 минг, 333 минг манат акъча тиеди уьчюсюне де, мисал учун. Уьчюсюне тиеди. Шо улан оьзюню пайын алды. Шу улан оьзюню пайын алды, шу улан да оьзюню пайын алды. Дагъы артыкъ бир затгъа да ихтияры ёкъ. Эгер де бириси, эки де агъасы шогъар разилик бермей туруп, шуну билмеге тарыкъбыз. Яда наоборот, атасы айта: «Мен оьлгенден сонг шу мени уьйлерим, мени уллусу уланым, мени юрегимни тапгъан яда нетген, мен оьлгенден сонг шу уллу уланыма къойдум, шу гиччилерине пай къоймайман», — деп айта буса да, шо заманда да шо атаны васияты юрюлмей, къардашларым. Эки де шо оьлгенден сонг шо эки де улан рази болмай туруп. Оьлгенден сонг, атасы сав заманында уланлары айтса да: «Атам, дур да, сен айтагъангъа гёре разибиз». Эки де уллусу улан айта буса, эгер де сен оьлгенден сонг шу гиччиси улангъа уьйлер къалагъангъа разибиз деп айтса да, шу ерде айтылынгъан сёз тутулмай, по факту шо ата да оьлгенден сонг, шо уланлар оьзлени пайларын талап этсе, шариат булан шо эки де улангъа 333 минг манат акъча тиедир, къардашларым, шо моментинде. Кёплени билемен, сиз де билесиз, къардашларым, атасы сав заманда, анасы сав заманда бетин этип атасыны да, анасыны да, нечакъы оьзлеге бираз ущемление бола буса да, «Да, атам, сен айтгъанны алдына чыкъмасбыз, рази болуп къалабыз», — деп айтса да, Атасыны бети ёкъ заманда, гечинген заманда, алып барып сен шо уьйлени пайлама да пайлап, уьчюсюне де малы 330 минг, 3000 манат сагъа тие, сагъа да шулай тие, сагъа да шулай тие деп айтып айтсанг, шо шону инисине беремикен, яда буса оьзгъар тартып аламыкен? 100-ден 90 пайны ичинде, къардашларым, оьзгъар тартып алажакъ. Неге тюгюл эсе, бу да миллионер тюгюл. Эгер де эркинлиги де болуп адамны, эркинлиги де болуп адамны къойса да, атам да шулай сюйген эди, анам да шулай сюйген эди, мени де турагъан ерим де бар, башгъа гьажатым да ёкъ шу ишге деп айтып, оьз ягъындан атасы гечинген заманда шо агъасы яда шо къызардашы чомартлыкъ этип, шо инисине къоюп бажарса шону, анасыны сютюнден де гьалал шо гиччи инисине шо ожакъларда олтурмагъа. Къойса, бу бир яны. Гьали энни кёп уллу, бетлеригизге къарагъанда да билип турман, къардашларым, ба, гьали онча булай юрюледи, олай юрюледи, гьали бу не бола экен, нечик этейик гьали деп айтып ойлашагъан адамлар кёп бу сагьат муну ичинде. Шолай гиччи уланына къойма сюеген адам оьзюню уьйлерин, яда буса уллу уланына, яда къызардашына къойма сюеген адам уьйлерин, нечик этме ихтияры бар шариат булан? Бу шариатдан чыгъып сёйлейген затым ёкъ мени мунда, билигиз. Шо адамны ихтияры бар. Савунда, савунда. Муна мени уланым Насир. Шу Насирге мен савумда къойдум шу уьйлени деп айтып, шагьатлар да булан, завещание этип, сонг не деп айта огъар, дарственный этип буса да, шагьатлар да булан буса да, савунда берип, оьзюню пайын тайдырып къойма ихтияры бар шо адамгъа. Сюйсе савлай берип къойма да ихтияры бар, сюйсе яртысын берме ихтияры да бар, сюйсе нечик сюйсе де пайлап берме ихтияры бар, савунда берип тайдырмагъа. Оьлгенден сонг болажакъ деп айта буса шо ата, васият этип, шо заманда шариат шо васиятны тутмай, къардашларым. Шо инилери, агъалары, къызардашлары рази болмай туруп, нечакъы атасы васият этип гетген буса да, шо оьзюню шариатда гёрсетеген уьч пайдан бир пайны алса тюгюл эсе, шо улан шо ожакъдан алып болмай ва гьалал да болмай шо ожакъ шогъар олтурмагъа. Шуну билмеге къаст этейик, къардашларым. Шуну булан къояман, васиятны темасын дагъы да сёйлежекбиз, гелеген жумаларда да эсгережекбиз, къардашларым. Нечик адамгъа васият этмеге герек? Бу сагьат, бу сагьат. Дагъы нечик адамгъа васият этмеге тарыкъ, нечик этилине, формулировкасы, шагьатлар болма тарыкъмы, Магьаммат агъав айтагъан кюйде язма тарыкъмы, шуланы гьакъындан гелеген жумада да сёйлежекбиз, къардашларым, Аллагь буюрса. Сонг бу темаланы биз гечелерде сёйлежекбиз, Аллагь буюрса. Бу гече болмаса да, бу гече биз таяммумну, башгъа затны гьакъындан сёйлежекбиз. Гьар жумагюн ахшамда бираз бир эркин кюйде, сиз де соравланы эркин кюйде берип болагъан кюйде, къардашларым, ювукъ арада шу васиятны темасын башгъа темалардан да алгъа чыгъарып, гече юрютмеге къастым бар. Шуну сиз де, биз де арив мугькам кюйде англап, шуну яшавгъа чыгъарар йимик. Атай, тынглайман. Мени атамны сав заманында мени гючюм ёкъ эди. Атам да гечинди, анам да гечинди, нечик буса да гёмюлдю. Гьали мени гёммеге де, атама да, анама да, барысына да Къуръанлар охутмагъа сюемен. Неге тюгюл шо заманда я охулду, я охулмады. Шолагъа мен охутагъан Къуръанлардан пайда бармы? Атай, Аллагь рази болсун, арив сорав, нечакъы да. Уьч де, гьали биз билеген кюйде, мазгьаплар дёрт бар. Дёрт мазгьап бар дагъы шариатда. Имам Абу Гьанифа, имам Шафии, имам Малик, имам Агьмад. Дёрт мазгьап бар. Шо дёрт де мазгьапдан, атай, уьч мазгьап, Абу Гьанифаныки де, имам Малик де, имам Агьмадны да мазгьабында айтыла шулай. Шулай токъташыла шариатда. Сен автоматически охусанг, охусанг, шо оьлюге савабы автоматически етишежек деп токъташдырыла уьч де мазгьапда. Бизин Шафии мазгьап бек тонкий, бек отточенный кюйде тута, гьар затны бир итти кюйде тута, къыйынлы кюйде тута, бир-бир масъалаланы таза кюйде тута, более. Дагъы бирисилер ола енгил тута, нас тута деген маъна тюгюл, болса да бираз инче тута Шафии мазгьап. Шафии мазгьапда биз чи, биз барыбыз да шунда олтургъанлар, къардашларым. Шафии мазгьапда айтыла, шо оьлюге сен охугъан Къуран етишмек учун деп айта, етишмек учун. Башында ният этесен, атай, башында. Мен гьали, мисал учун, охуймусам, биревню атасына охуймусам, мен ният этдим, Арсанали атайны атасы, атайыгъызны аты ким эди, гюнагь иши? Мугьаммат. Мугьаммат агъавну ругьундан Къуран охумагъа ният этдим деп, ният этемен башында, бир условиясы. Экинчи условиясы, шу Къуран охуп битген заманда шону шу оьлюге тапшурмакъ. Муна шу эки де зат булан, эки де зат булан етише Шафии мазгьапгъа гёре, атай, сиз айтагъан Къуран охумакъ оьлюге. Мен оьзюм охуй бусам, гьали бир ят оьлюге охумай, атам охуй бусам мен, Къуран охуйгъаным болсун, яда намаз къылагъаным болсун, яда ла илагьа иллаллагь деп авзумдан айтгъан сёзюм болсун, шу этген яхшылыгъымны савабы атама, анама гечингенден сонг автоматически етише. Амма башгъа адамгъа охуй бусам, башгъа адамгъа охуй бусам, шо мен айтагъан кюйде Къурангъа охуйгъан заманда башында да ният этмеге тарыкъман, ахырында да шону тапшурмагъа да тарыкъман. О саялы, къардашларым, сиз гёресиз, шу ягъадагъы къабурлар болсун, бу къабурлар болсун, бирисилер болсун, мен шу яшлагъа барысына да айтгъанман. Эртен къуллукъгъа баргъан заманда унутмайлы, эркинлик этип, эркинлик этип. Мен ният этдим, шу оьлдю деп айтма янгыз. Шу оьлюню шогъар охуйгъан саялы сен хас шону да ниятын эсгер, шу оьлюге де охуйман деп. Ва шу къабурланы ичиндеги бары да муъмин, муъминат, муслим, муслиматланы да ругьундан охуйман деп де айт. Ва ахырында шолагъа да барына да тапшур деп айтып юрюймен. Шогъар гёре бир болгъан ишни эсгерейим, къардашларым, атайны соравуна гёре. Шундан гьалдан бир кёп йыллар алда, кёп йыллар алда. Мунда бир къырда, Ставрополь якъда эки яш гечинип гелди. Бириси гьазир гечинди, жагьил яш эди, 30 йыл да болмайгъан. Бириси гьазир гечинип гелди, бириси гечинди бир нече гюнлер комада туруп. Гюнагьларына Аллагь гечсин. Шо гече, бир нече гюнлер гетип, бир алтынчы, еттинчи гюнлер гетип, шо гече шо яшланы бирисин тюшюмде гёрдюм, эртен болагъан вакътиде. Шо яш туруп, алдыма да гелип мени: «Бу гече магъа, бугюн ахшам тийишли зат этилинмей», — деди. Шо жагьил яш, бир алтынчы гюн гечингени, примерно. Шо яш туруп магъа: «Бу гече, — деди, — бугюн ахшам тийишли зат этилинмей», — деди. Ма шону мен, шуну акътыгын билмей къаламан, не болгъан экен, нетген экен деп айтып берип, шо Къуран етишеми, етишмейми деген соравну ичине гиреген жавап шо да. Шо заманда мен шоланы адамларындан бирисине: «Ахшам къулгъа чыкъгъанмы эдинг тюнегюн?» — деп сорадым. «Чыкъгъан эдим», — деди бу. Кёп адам бармы? Къайгъырышагъанлар бармы? Гьали тувра да сорамайман бугъар, не болгъан эди деп де сорамайман. Къайгъырышагъанлар бармы эди деп сорадым, бар эди деди. Дагъы не болду? Охуйгъан кимдир? Охуйгъан адам бармы эди дедим мен. Ола, охуйгъан адам гелмеди. Охуйгъан адам гелмеди. Баягъы къулгьу этме адам да ёкъ эди. Шу биз билген кюйде къулгьуларыбызны охуп, дуалар этип къайтдыкъ деди. Англаймысыз? Гьа? Охуйгъан адам аммасын охумагъан заманда, ахшамында, о жагьил яш тюшюнде гёрюне юртну имамына, билдире, тюнегюн магъа тийишли зат этилинмей деп айтып. О саялы, къардашларым, бир де шеклик этмейбиз Къуран охумакълыкъ оьлюге барагъанына да. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шулай бир чий хурма терекни эки ярып чанчгъан заманында да шуну азапларын енгил этежек деп айтып айтгъан. Шо нур болуп, тасбигь этип, оьлюге енгиллик эте болгъандан сонг, къардашларым, Къуран биз охуйгъан шогъар барып, уьстюнде охусанг, хасокъда барып, шо нур болуп, вах-вах деп тёгюлюп, шо оьлюден азапны къутгъарадыр, къардашларым, енгиллик этедир. Аллагьу Таала тавфикъ этсин сизге, бизге, къардашларым, ислам дин айтагъан кюйде юрюмеге. Бу дюньядан гетеген заманда иман булан чыкъмагъа барыбызгъа да Аллагьу Таала тавфикъ этсин.